Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Август 21 рзы амилициа Гәдоуҭатәи араионтә ҟәша ашҟа адырра ҟаҵан, араионтә хәышәтәырҭахь дышнагаз алеитенант еиҵбы Альберт Зебелиан ихы ԥҽны. Анаҩс излашьақәыргылахаз ала, Гәдоуҭа араион Приморская ақыҭан акаҳуажәырҭа Арсаул аҟны 13 сааҭ рзы аҳәынҭавтоинспектор ааха ирҭеит атапанчақәа зыҟәныз Аинар Аҩӡбеи Едгар Смыри. Ааха зауз уажәы дышьҭоуп ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Август 23 шьыжьхьа аҳәынҭавтоинспектор алеитенант еиҵбы Альберт Зебелиан Аҟәа иааникылаз амашьынарныҟәцаҩ итехпаспорт ахьеиқәшәамыз азы ахараԥса изылиҩааит. Август 21 рзы ахараԥса ззылиҩааз амобилтә еимадарала аҭел дизасны аҩны ддәылигеит еицәажәарц азы. Альберт Зебелиан иажәақәа рыла, ажәақәа шеимаркуаз ааха ирҭеит. Иҟазҵаз рахьтә ҩыџьа здыруеит, ахԥатәи дсыздырӡом, иҳәеит аҳәынҭавтоинспектор. Альберт Зебелиан Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы амедицинатә цхыраара анирҭа, дааргеит Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахьы ихы ҟәаҟәан иахьыҟаз азы иԥырҟарц. Вчера в 14:20. Иааргаз ачымазаҩ арентген дҭаҵаны дангәаҳҭа, еилкаахеит ихы аԥҟара аҭахны ишыҟаз. Иаразнак ахирургцәа уи аус анагӡара иалагеит. Ҩ-сааҭк рышьҭахь ихы ԥҟаны ирӡахеит. Уажәы иара игәабзиара аҭагылазаашьа аҭышәынтәалоуп. Вдавленный перелом левой теменной кости, закрытый перелом четвёртой пястной кости. Алеитенант еиҵбы Альберт Зебелиан шьапыла днеиааиртә дыҟоуп, аха макьана ихәрақәа ирыхҟьаны ахьаа имоуп. Иҳәеит, аҩны ддәылган иацәажәараз даныргоз, амилициа аусзуҩцәа рымаҭәа шишәымыз. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аҳәынҭавтоинспектор игәабзиара аиҭашьақәыргыларазы макьана ахәышәтәырҭаҿ даанхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура ахада апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, август 22, 2017 шықәса рзы Гәдоуҭа араион апрокуратура ареспублика ашьауӷатә кодекс 319-тәи ахәҭа актәи ахәҭаҷ, 217-тәи ахәҭеи рыла, 1992 шықәса рзы ииз Аҩӡба Аинар Анзор-иԥеи 1992 шықәса рзы ииз Смыр Едгар Витали-иԥеи рганахьала ашьауӷатә ус хацыркуп, азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩ иԥсҭазаара ашәарҭара иахьҭадыргылаз инамаданы. 22 августа 2017 года прокуратурой Гудаутского района возбуждено уголовное дело по статье 319 части 1 статьи 217 Уголовного кодекса Республики Абхазия в отношении Авидзба Айнара Анзоровича, 1992 года рождения, и Смыр Эдгара Витальевича, 1992 года рождения, по факту посягательства на жизнь сотрудника правоохранительного органа в связи с осуществлением последним должностных обязанностей по обеспечению общественной безопасности. Согласно материалам уголовного дела, Зебелян Альберт Артурович, 1994 года рождения, состоящий в должности инспектора ОГАИ по УВД города Сухум в звании младшего лейтенанта милиции, был доставлен в Центральную районную больницу города Гудаута с открытым переломом основания черепа и множественными телесными повреждениями. Материалами уголовного дела установлено, что Зебелян Альберт в микрорайоне Турбаза города Сухум была остановлена автомашина под управлением гражданина Авидзба, который управлял автотранспортным средством без наличия технического паспорта на управляемый им автомобиль. Был составлен протокол об административном правонарушении. Впоследствии вечером того же дня Зебеляну на территории кафе «Арсаул» села Приморское Гудаутского района со стороны Авидзба и Смыр было нанесено множество повреждений в область головы при помощи незаконно хранимого и носимого огнестрельного оружия в связи с исполнением последним своих должностных обязанностей. В настоящее время назначено проведение судебно-медицинской экспертизы для определения степени тяжести полученных Зебелян повреждений, а также иные оперативно-следственные мероприятия, необходимые для установления всех обстоятельств дела. Органом предварительного расследования предпринимаются меры по установлению местонахождения и задержания Авидзба и Смыр. Гагра араион апрокуратура аусҭҵаара мҩаԥнагоит август 18-19 рзы уахынла Викториа Ҭамаз-иԥҳа Саџьаиа Гагра ақалақь аҟны лыԥсыбаҩ ахьырбаз инамаданы. Лара диит 1990 шықәса рзы. Дынхон Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Аԥсны апрокуратура ахада апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Викториа Саџьаиа лцәа-лжьы ашәахсҭақәеи ашәытарақәеи рнын. Убри азы аԥсыбаҩ наган агәабзиарахьчара аминистрра аусҭҵаара амедицинатә експертиза ашҟа. Уи алҵшәақәа анеилкаахалак, иӡбахоит ацәгьоура аҭыԥ амазу, иамамзу. Егьырҭ ажәабжьқәа. Август 18 инаркны 22-нӡа адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара ззиуаз Аԥснытәи аделегациа ҭааит Сириатәи Арабтә Республика. Аделегациа иалан аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи, ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиеи. Ахәаахәҭра-аглыхратә палата ахаҭарнакцәа Дамасктәи жәларбжьаратәи аиармаркаҟны Аԥснытәи аалыҵқәа рекспозициа еиқәдыршәеит. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Сириатәи Арабтә Республика аиҳабыра рхантәаҩи ихаҭыԥуаҩи адәныҟатәи аусқәа рминистри реиԥылара. Ирылацәажәон Сириа арра-политикатә ҭагылазаашьа азҵаарақәа. Аиԥылараҿы даҽазныкгьы ишьақәырӷәӷәан Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи ҩганктәи аҳәынҭқарра-бжьаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара ишазыхиоу. Аԥснытәи аделегациа иалахәыз убасгьы ирыдыркылеит Сириатәи Арабтә Республика аиҳабыра реилазаара ахантәаҩы, Сириа Жәлар Рсовет аиҳабы, аекономикеи адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистр. Сириа имҩаԥысыз аиԥыларақәа ртәы инарҭбааны ишәеилҳаркаауеит «Амшеикәшара» аҭыжьымҭақәа рҟны. Гагра араион иаҵанакуа афымцамч еихшарҭақәа фба рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Урҭ ахьынӡанаргахьоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Гагра араион иаҵанакуа афымцамч еихшарҭақәа фба рҟынтәи хеихшарҭак ақалақь иатәуп. Егьырҭ ақыҭақәа Алаҳаӡи Бзыԥҭеи Цандрыԥшьи рахь иаҵанакуеит. Алаҳаӡы игылоу афымцамч еихшарҭаҟны мышкоуп иҵуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркижьҭеи. Араҟа аремонттә усурақәа мҩаԥымсижьҭеи 30 шықәса инареиҳауп. Уажәы изалагазгьы ауаа алашара рызҭо атрансформаторқәа руак ахьыжәыз ауп. Иавагылоу аҩбатәи акәзар, 5 шықәса раԥхьа аԥсахра ақәшәахьан, уажәазы 10 киловольт амчхара змоу иажәыз атрансформатор еимырхуеит, ирыԥсахуеит иҭаҭәоу 15 тонна ахәша, уи иаԥсоуп 700 000 мааҭ аԥара. Алаҳаӡытәи афымца еихшарҭаҿы Владимир Качариан хылаԥшҩыс аус иуеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Иара атрансформаторқәа рҭагылазаашьа даҳзалацәажәеит, иарбан ԥсахрақәоу иҵегьы иаҭаху атәыгьы дазааҭгылеит. Арҭ аизоляторқәа ԥсахтәуп, аригьы шьажь акциа иушәшәыроуп, ари акрахыҵуеит, ари атрансформатор. Уи ршәшәыроуп, в общем, иаҭахқәоу рацәоуп. Нас ари охлаждение ҟазҵо авентиляторқәа уигьы рԥсахроуп. Уигьы акы аус ауӡом, хԥа роуп аус зуа, уигьы рԥсахроуп. Ну, сара кылчмылчқәа ма ирацәаны иаҭахуп. 110 000 киловольт амчхара змоу афымца еихшарҭа ахәҭақәа ҩба амоуп. Урҭ рҟынтәи алашара роуеит Алаҳаӡы, Бзыԥҭа, Ацаҳара инхо. Аха атрансформаторк иҭнагоз амчра ақыҭақәа зегь рахь иԥсышны ауп ишнеиуаз. Убри азоуп аҩбатәигьы аԥсахра зақәшәаз. Уажәы аамҭала ауааԥсыра лашарада иаанымхарц азы аҩбатәи атрансформатор ахь ииагоуп иажәыз еиҭашьақәыргылахаанӡа. Аусурақәа ирықәхарч хәаԥарақәа ршәара хахьы иагоит Амшын Еиқәа афымцамч. Уи ахаҭарнакцәа агәра ҳдыргеит мчыбжьык иалагӡаны атрансформатор акыр шықәсқәа раԥхьа еиԥш ҩаԥхьа аусура ишалаго. 2016 шықәса иалагӡаны аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч Гагратәи афилиал имҩаԥнагахьеит имаҷымкәа аусурақәа. Ақалақь аҿы иԥсахын афымцамч ҳаракы мҩанызго ацәаҳәа хадақәа. Убри анаҩсгьы афымцамч еихшарҭа Гагра 2, Гагра 3 рҟны иажәыз амаругақәа ԥсахын аҿыцқәа рыла, иқәыргылан 10 мегаваттк амчхара змоу атрансформатор ҿыцқәагьы. Даара аус дуқәа мҩаԥыргеит, ирԥсахт абри изышьҭоу авыключатель ҳәа изышьҭоу абри арцәага, амасленный, абри анкьа иҟаз ажәытәқәа иԥсахын, фирма Siemens ҳәа изышьҭоу. Уи иалнаршоит ушьҭа иҵегьы ибзианы аусуратәы, ауаажәлар Гагра иқәынхо афымцамч алашара иаҳагьы ироуратәы, убас аус мҩаԥган. Ҳазҭоу ашықәс азы Гагратәи актәи афымца еихшарҭаҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагоит. Иазгәаҭатәуп Гагра ақалақь иаҵанакуа афымца еихшарҭақәа реиҭашьақәыргылара шалыршо Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанс цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәа афымцамч Аҟәатәи араионтә филиал аусзуҩцәа Аԥсҳәа ақыҭан инхо рыҩнқәа рҟны аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иалагеит. Асабшеи амҽышеи иқәыргылан аԥхьаӡагақәа 10. Сентиабр мза нҵәаанӡа иазгәаҭоуп даҽа 50 маруга рықәыргылара. Иаха асааҭ 10 рыбжаз амца акит аҳаԥы Отаԥ ахы аԥсшьарҭатә ҩны. Излашьақәыргылоу ала, уи иахҟьеит афымца цәаҳәақәа реидыслара. Иахьа амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иҟан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш дара ранҵамҭа. Излашьақәыргылоу ала, Отаԥтәи аҳаԥы аԥсшьарҭатә ҩны абылра ахҟьеит афымца цәаҳәақәа реидыслара. Амашәыр аныҟалаз аамҭазы аҩны сыҟан, ирласны аҭыԥ ахь сааит, аха напышьашәала узхәаша акгьы ыҟамызт ҳәа азгәеиҭеит аҳаԥы аиҳабы Валери Адлеиба. Нас иара напы амца нкыло, нас сара аҿаԥхьаҵәҟьа сынхоит, абра 50 метра, нас иаҳбеит, аҩны ааит, аха иҟамҵо амца иакит, акагь ҳзалымгеит, зегь уа иаанхеит, 20 минуҭ рыҩныҵҟала ибеит зегь. Очамчыра араион Отаԥ ақыҭан иҟоу аҳаԥы, Отаԥ ахы аартын хышықәса раԥхьа, уи аамҭа иалагӡаны иара иаҭаахьан хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Дарбанызаалак алшара иман аҳаԥы аԥшӡара ибартә еиԥш, ашәшьыраҟны иԥсы ишьартә, иҭахызар иара убасгьы аԥсуа чыс агьама ибон. Иблыз ахыбра иаман аԥсшьаҩцәа 12-ҩык рынхарҭа ҭыԥ, араҟа иҟан акрыфарҭагьы. Валери Адлеиба иажәақәа рыла, иаҳхысыз ашықәсазы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳан сынтәа аасҭа. Амашәыр аныҟала аамҭазы аҭыԥ аҿы аӡәгьы дыҟамызт, аӡәгьы ааха имоуӡеит. Аҩнеихагыла амца анакы уи збаз агәылацәа еизеит, аха амца амчхара иахҟьаны аӡәгьы ааигәа дзымнеит, акгьы рзалымгеит. Ҳаб ааигәа сигәы иҟаз зегьы еизахьан, аӡы ақәызтәыз дыҟан, иаазгоз ирацәаҩӡаны аџьабаа дырбалт, аха абни ижәбо ахыбра хәыҷы инхаз ауп, еиқәдырхаз ауп, егьи ахыб аӡы ақәтәоу. Иахьымҿымхыз азыҳәан иҟаз аҽеибанаркит. Егьыс изыхьӡаз акык-ҩбак аба ҟәардәк зқамкыз зҳәаз еиԥш, асы-мысы акада егьи зегьы ибылны аццышә илаԥсоуп. Амашәыр аныҟала адырра ҟарҵеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭахьы. Дара амца арцәара рылшеит, ааигәа игылаз ахыбрахь ииасаанӡа. Излажәбо ала, аҳаԥы Отаԥ ахы иатәу аԥсшьарҭа ҩны иацәынхаз аццышә ауп. Излашьақәыргылахаз ала, иҟалаз абылра ахҟьеит ахыбра аҩныҵҟа иҟаз афымца мҩангага цәаҳәақәа реидыслара. Асмаҭ Чакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩышықәса ҵуеит агәыҳалалратә фонд Кьараз асоциалтә ҭагылазаашьа ауадаҩу аҭаацәарақәа рыхшара ашколтә маҭәарқәеи шәҵатәылеи реиқәыршәараҿы ацхыраара рырҭоижьҭеи. Иахьа ари аҩыза акциа амҩаԥгара иалагеит Аҟәа. Агәыҳалалратә фонд Кьараз рыцхраауеит Аԥсны ақалақьқәа, раионқәа рҿы инхо ахшара рацәа змоу, социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу 300 ҭаацәара. Арҭ аҭаацәарақәа рҿы хҩык инадыркны 10-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа рааӡоит. Афонд Кьараз Аҟәа ашколтә маҭәарқәа ахьырҭиуа адәқьанқәа рыҽрымаданы ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы агәыҳалалратә акциа амҩаԥгара иалагеит. Абарҭ рҩызцәа аҭаҵарҭақәа гылоуп Аҟәа ақалақь адәқьанқәа хԥа рҿы. Дасу илшоит ацхыраара ҟаиҵарц, иарбанзаалак ашколтә маҭәарк абрахь иҭеиҵарц. Леон имҩаду аҿы иҟоу адәқьан Бегемотик, Аидгылара мҩаду ала ашколтә маҭәарқәа рыдәқьан, иара убас Аҟәатәи аџьармыкьа хада адәқьанқәа руак аҿы имҩаԥысуеит акциа. Аҭиҩцәа ражәақәа рыла ари аус ауааԥсыра ицәгьамкәа рхы аладырхәуеит. Ҵыԥхгьы ҳазгылан абарҭ рҩызцәа аҭаҵарҭақәа, ажәлар иҩналоз ҳа ҳҿы рхы аладырхәуан ҳакциаҿы имҩаԥысуазы, ирымаз ахәыҷы ҳазҭарҵон убрахь. Даара ҳгәы иахәеит ҵыԥх иҟаҵаз, сынтәагьы рхы аладырхәыр ибзиахон. Абыржәшьҭа ҩышықәсоуп абри афонд амагазин нас ацхыраара ҟанаҵоижьҭеи, ауаа иаауеит, рхәыҷқәа рзыҳәан ианаархәалак, ашьҭахь ианырбалак, гәыкала иаахәаны, ирылшо ҟаҵаны иаахәаны абрахь нас иҭарҵоит. Дара адәқьан аԥшәмацәагьы иҟарҵахьоу маҷӡам, даара ацхыраара рзаарҵахьеит, абас, нас, мазара змам ахәыҷқәа ирыцхраауеит. Ас еиԥш иҟоу акциақәа акыр ацхыраара рынаҭоит заагарҭа маҷу аҭаацәарақәа. Агәыҳалалтә еиҿкаара Кьараз еиҿнакааит акциа. Иахьатәи амшқәа рзы Кьараз аусуцәа иаҿуп асиа ҿыцқәа рыҟаҵара. Уи асиа еиҳа-еиҳа иацлоит. Ҳшәыҳәоит, изылшо ҳауаажәлар, ишәылшо ала ахәыҷқәа ирыхәо ҟашәҵарц. Шәааи ҳаицҿакны, ҳамеигӡакәа, иҳалшо ала ахәыҷқәа ҳрыцхраап. Агәыҳалалратә фонд ахаҭарнак Кама Гәыԥиаԥҳа лажәақәа рыла, дара сынтәа изыцхыраауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Иҵегь араионқәеи ақалақьқәеи рымҽхаркит. Макьаназы ахәыҷқәа рсиа аиқәыршәара иаҿуп, еизгахо ашколтә маҭәахәқәа рхыԥхьаӡара зеиԥшрахо иаҿырԥшны ирзыршоит. Иҟалоит ҭаацәарак аҿы зегьы ирзымхаргьы. Кама Гәыԥиаԥҳа иазгәалҭеит, дара рхаҭарнакцәа ҭелла зегьы ирзасны ӡәаӡәала рофисқәа рахь иааԥхьаны, дасу рыхәҭоу шрырҭо атәы. Иахьазы адәқьанқәа рҿы идыргылаз аҭаҵарҭақәа рырҭәра зылшо зегьы ззеиԥшым ауааԥсыра роуп. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицундатәи ауахәама аҳәынҭқарратә концерттә зал аҿы имҩаԥысит аԥшьбатәи есышықәсатәи агәыҳалалратә концерт. Иара убас еиҿкаан ацәыргақәҵа. Арҭ апроектқәа спонсор хадас ирымоуп амобилтә еимадара Аҟәафон. Аконцерти ацәыргақәҵеи ирыҭныҵуа аԥара ахыԥхьаӡа алахоит афонд Ашана. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Пицундатәи ауахәамаҿы имҩаԥысыз агәыҳалалратә концерт аҟны аклассикатә музыка нарыгӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз аоператә шәаҳәаҩцәеи амузыкантцәеи. Урҭ ирзыӡырҩырц еизаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәылаҿ зыԥсшьара мшқәа зхызгогьы. Дара зегьы азҿлымҳара аҭан збаҩхатәра ҳараку ашәаҳәаҩцәа ирзыӡырҩуан. Есышықәса ишаԥу еиԥш, сынтәагьы имҩаԥгаз аконцерт аҟны еизгаз аԥарақәа зегь згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы агәыҳалалратә фонд Ашана иахыԥхьаӡалахоит. 2014 шықәса раахыс инеиԥынкылан, есышықәса имҩаԥысуа ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны еизгаз 1 318 325 мааҭ ирыбзоураны ргәабзиара еиҭашьақәдыргылартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан еиуеиԥшым ачымазарақәа змаз ахәыҷқәа. Егьырҭ ашықәсқәа рзы еизгаз аԥара агәыҳалалратә концерт аҿы хҩык ахәыҷқәа ачымазара змаз ацхыраара рынаҭеит. Сынтәагьы ҳгәыӷуеит аконцерти ацәыргақәҵеи еизнаго аԥара ахәыҷқәа ачымазара змоу ацхыраара ду рынаҭап ҳәа. Иазгәаҭатәуп аконцерт иалагаанӡа ауахәама ашҭаҿы ишеиҿкааз агәыҳалалратә цәыргақәҵа. Уа ицәыргаз аахәаны аԥаратә лагала ҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман агәаҳәара змаз зегьы. Есышықәса ари ацәыргақәҵа адгылара азҭо рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Сынтәа иара иалахәын агалереиа Шьазина, аилахәыра Абрыскьыл, Мариа Ԥлиа лстудиа аҟынтә ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Ишыжәбо еиԥш, ара Пицунда ауахәаматә атерриториа аҟны имҩаԥысуеит ацәыргақәҵа ҳара ҳпартниорцәа иҳарҭаз рпродукциа, уи еизнаго аԥара рызегьы иҳашьҭоит агәыҳалалратә фонд ахь. Ари асоциалтә проект аиҿкаара алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон иҟанаҵаз ацхыраарала. Уи ахаҭарнакцәа изларҳәаз ала, дара хықәкы хадас ирымоуп ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу агәыҳалалра зцу апроектқәа рхаҵгылара. Ишәдыруа еиԥш, аилахәыра Аҟәафон еснагь иадгылоуп агәыҳалалратә проектқәа, агәыҳалалра ахьаарԥшу. Ҳара ҳзы иҵасхьеит есышықәса абри апроект ҳадгыларатәы. Даараӡа акыр аҵанакуеит агәыҳалалра ахьаарԥшу апроектқәа рыдгылара. Избанзар, Аԥсны ирацәоуп ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа. Ари агәыҳалалратә проект аиҿкааҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит ҳаԥхьаҟагьы уи амҽхак аҽарҭбаап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 24 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуеит абыжьбатәи жәларбжьаратәи афестиваль, аиҩызара ҳәаа амаӡам ҳәа хьӡыс измоу. Уи ҵакыс иамоу атәы иҳәеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Нури Кәарҷиа. 24 августа текущего месяца к нам приезжают лучшие вокалисты республик Северного Кавказа, Южной Осетии и Абхазии для того, чтобы принять участие в гала-концерте седьмого международного фестиваля «Дружба без границ». Учредителем и организатором данного фестиваля является Республиканский центр народного творчества Абхазии. Уровень участников довольно-таки высок. Фактически все они являются народными артистами и некоторые заслуженные артисты своих республик. Кроме того, все они являются обладателями высшей музыкальной награды Кавказа «Золотой микрофон». Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, иналак-аалакны ақәыршҩы леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Ҭыԥқәак рҟны акырцх леир алшоит. Уахынла 21-25, ҽынла 25-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.